Hello everyone, welcome to Lingoland. Today we will learn the vocabulary of fruits and vegetables in Spanish. Let us begin. To practice the pronunciation, do repeat the words after me. Las frutas, las frutas, la manzana, el plátano, las uvas, la naranja, la pera, el mango, la fresa, la piña, el melón, la sandía, el coco, la ciruela, la papaya, el kiwi, la cereza, la guayaba, el durazno, la granada. Now we will learn vegetables in Spanish. Las verduras, la zanahoria, el tomate, la cebolla, la patata o la papa, la lechuga, el brócoli, el pimiento, el pepino, la espinaca, el guisante, el rábano, la judía verde, el calabacín, el maíz, la remolacha, el champiñón, el repollo o la col, el o la coliflor, el jengibre, el ajo, Thank you for watching the video. ¿Cuál es tu fruta o verdura favorita? Which is your favorite fruit or vegetable? Please write in the comment section. And do like, share and subscribe. Adios.